Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Dolamara a-town arlo Rongjangphong Menphangcho arong along PWD office adunghet along ni 25 aphan mela biponji pusi nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edverson Kro pen kahumri dam ahut Menphangcho arong SDB Borsing Phangcho pen pachinipon. Tangte SDB Borsing Phangcho pen kopipisi kapachinipon ma angton pen langponlonang lapen arjuponlonang. Duarbagori pen nangkelo abirta, Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Kardom, nelimen Edverson Kro aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen nangkelangdunver arat do-an pen kardom pajirlo, kardom. Aningvang tame itum Karbi Anglong News Channel pen birta nangkevanpi asonso si pini lethot tame birta nangkevanpi si arjap-iklo, lake konat ma pangte ladak Karbi Anglong angkang, ladak Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara havar alongsi neli do-iklo. Ladak Dolamara center pen tebokhet adim non neli kedo pulo tangte ladak Menphangcho arong alongsi do-iklo, ladak PWD office adunghet along. Kopi pusi neli dak kedo nangkok pulo tangte nangthan kepaklangponji mate ladak Duarbagori arat atum aphan lapen pada dak Dolamara angkang lapen pada Karbi Anglong angkangpi aphan kepaklangponji abangke lapu helo. Ladak mela kebi, mane bang adim along ason thak mela kebi pu ason thak si ladak tame non ladak Dolamara along amatsi town along amatsi, town area along amatsi ladak vandetlo. Ladak kedamtang arni pensi ladak vanglo, ladak fitting ponbomlo, kebi arni abang komantu si kebi ponji ne, lake nelitum non arjuponpo, komantu arni pensi kebi ponji ma labangso amela komantu pensi kechengji ma lapen ni ko-ansi labangso amela kebi ponji ma lapen kopi pasai si ladak kedeng ponji ma lapen anpar tame ladak ke labangso amela kebi ahut kachiri nangji kopipi akenangsot kedo ma ladak kelangpon kachari atum do, lasi alangtum aphan lamthe isi nelitum aphan chingki chethan ponji nangtum langdunnon. Lapen anpar tame kopipi asonsi ke fitting kedo ma, lapen anpar tame kopipi ke fitting tang ma, lapen anpar tame kopipi asonsi ladak doji ma ladak, dak kelangpon atum do, lasi ladak itum Karbi atum do, ladak kelangdun atum kelang kachari atum do, latum atum pen chingki chethanbom, lasi alangtum pen nelitum lamthe isi neli arjupon nang, lapen anpar tame ladak nelitum kethek ponlong ateng pulo tangte, ladak Duarbagori angkang abangke kechengsi langpon nelitum kethek ponlong ateng pulo tangte ladak Dolamara ahavar along kevan ke kechengsi lang, lapen anpar Duarbagori angkang mata kechengsi langpon nelitum kelangpon ate kachinidun ateng pulo tangte. Lasi lake isi kadokave ta lam chudin mo ave, athe abangke lake song ta rodamde, lapen anpar tame dhorom ta rodamde, lapen khei ta rodamde, isi lake methang ning kacheparong aphan kejui kedam, kap heloving heloving adim ning kacheparong kejui kedam kevang ason thotsi ladak tame lapuson tha kejui ke kelang adim aphan. Mane heloving adim bidam mate, mane Golaghat district mate kaprek kaprek ladak itum ke Golaghat district pen tebokhetlo, ladak Bokakhat along ta biver. Tame hadak tame sarpi sarpo kithi kebi kithi atum ladak dun thekthe, athe hadak ke bang ajagat pinak kedam kevang siksak chet lapen alam ke kadokave tame bang alam si bisi kaningje ke-onglo bang adim apotsi. Tame ladak abangke methang adim lo apotsi ladak kadokave tame methang alam ke pensi chingki chethan ponsi bisi ke-ongji. Just ha angtan pen kevang atum ladak keklem atum pensi la bang alam pen chingki chethan pon chotpo. Lapen anpar sitame ladak kopipi asai si kedeng pon ma, dokan daru pen danglok, lapen kopipi abor asonsi ladak kelang pon longji ma, lake tame nanglitum aphan arjuponpo, mate nanglitum aphan pachini ponpo, ladak ke kelang atum aphan, ladak in charge atum do, nanglitum methang Karbi atum amatlo, lasi nanglitum aphan itum lamthe isi neli arjuponji, nanglitum nanglangdun-iknon, kopi pen, ko-an pensi kebi ponji ma, lapen anpar tame kopipi asonsi lang pon longji ma, lapen anpar tame kadak ke kebi pon ho kopipi si kachere kedoji ma, kachere nangji ma, la kadokave kachiniji aphansi pini nelitum ladak adim aklong an humrilo, nanglitum chesik-iknon, nanglitum ladak arni tebokhet pen nanglitum langlong daphrangpo, lapen anpar tame ladak ni ko-ansi kebi ponji ma tame nanglitum aphan peklar ponpo, lasi non nanglitum aphan le karju ponji aphan lapen lamthe kachini ponji aphan le lang pon-iknang. Aphrangsi nangli men chethan tha ke hai? Oh, neli men Borsing Phangcho. Oh. Nangli kopine keklem arpu do ma rong? Arpu neli non mat sorkari gaonbura si klempo. Kalang. Ladak kopi arong ni hona? Dak Menphangcho arong. Menphangcho arong. Oh. Area abang? Men Dolamara. Dolamara di. Nangliphan karju abang tu mon dalalo. Ladak Dolamara along, non nelitum theklong ladak mela biji ko. Laso mela komantu arni pensi chengji lapen ko-an biji? Labang ke nelitum non ma hedi, la machine amo khanon si fitting bom la. Kebi pangcheng la program pangchengji abang nelitum a-date fix la. Ene agreement along abang nelitum ni 25 ansi nelitum agreement do. Song bong pen abotor pine kopi koson ne chinidetlo along ke. Ladak, la non kefitting ponbom pen ma mate jitu la, ne a-program kechengji pen. Kalilo la program kecheng pen abang lo. Kalang. La non keklem kedam padetlo. Tangte ladak la kadokave, ticket pine alam ta arjulong do tangte nangtum ladak kachethapdun, nangtum ticket an chori ma mate kelangdun lapu arlo ladak company arlo pen kelut an, anta aphan ticket an pu tangte. Ticket abang ke matro la program along lahai item do, laso item along kelang aphansi poisa ke-en chotji. Kepan anam ke? Anam abang ke lake bang halatum ke-enji ateng pen ke la bahirot keklem atengsi bang enji pulo sitame nelitum 180, 90 lasonsi enji pulo sitame nelitum ako chingki chingvai atum amatsi kadak ke kadokave keduk arat angse pusi ticket epak pen 50 si nelitum pathik chot. Pathik chot. Oh. Arni abang ni ko-an? Ni 25. Ni 25. 28, 25 days. Ante ladak, son ko-an bostu dori na ho kejui kelang ho ni? Son ko-an mane non mat ke ne pu-et thekthelang nangli kita dolang. Oh. Dak penang an kedo-i. Ante ladak koson ho, Karbi atum ke tame lason dokan daro kejor cholang. Dokan daro ke lake ke apak ta belong lo. Lapen non mat, non mat nelitum chingvai ateng ke la dokan daro kebi atum aphan ke tax en-e pusi nelitum chepathikpo. Hu ladak, bang ajagat kebi atengsi ladak ta ason amung, Ason amung ke soteng hedopo. Ason soteng hedopo. Dokan bojar gutei bang achivan ta do-i, lapen dak ilitum local apak le bi ta belong lo. Kalang. Oh. Ante ne, la, nanglitum ladak, Duarbagori mate, Duarbagori lo, Duarbagori ma dak Dolamara kechengsi lang ma mate, aphrang ta bi. Neli thekdun long an ke la mela pu, program abang ke non first time la. First time. Thekdun de la. Dak ke, kopine asong lapen kopine adhorom lo thangta arudam de ke di? Ave, ave lake ave. Lahai, kejui kelang. Oh, matro kejui kelang. Phurti pu hedi. Ning arong bohong si pi lason aphan an lo lake. Ante la Duarbagori angkang lo mate la Dolamara, ka Duarbagori angkang kadokave aphan nangli la Karbi, keduk de la atum aphan kadokave aphan, keduk kelang kadokave aphan mane nangli ahin pen kopilo non last ke, ke man lason mela ke no. Last, abang ke pu-an avelo, do atum dolo, ave atum sitame lapu kejui kelang, pine ke free mati di. La kelang ke, lahai jojot kechon tangho, ajat tangho, lahai abang mate tangka nangpo, inut pen 50 abang ke lake nangpo. Baki la kejui kelang ene lahai arlo dak la boundary wall gutei di la boundary wall angbong kelut pine an ke sob free lo. Free lo. Kejui kelang pine ke. Te, ada koson, nangli ahin pen kopine kepachere mek dunji ason koson do? Pachere mek ke lahai lo, nelitum long non amat chepathi ke la Rakhi ahormu pine ke nelitum dak open ke dak ke longlelo la, nani rong pine arlo pine abang chinidetlo, dak nelitum volunteers do-i. Lahai si nelitum non amat chepathi. Rakhi pine ahormu abang belong. Oh, lahai ke belonglelo dak ke. Baki abang ke? Oh, baki la kecho kejun tangho pine mane pe ri le jor-i ta lahai abang ke free lo. Oh. Ante non lake kechengji adet abang ke? Kechengji adet abang nelitum fix phelang. Non nithom phli aphi te nelitum nangtum aphan nangbirtapo. So apor ako ilitum la, tarik abang nelitum fix thuna. Dolamara arat atum, Dolamara angkang along tame sarpi sarpo kithi kibi kadokave tame nelitum Karbi Anglong News Channel kelang atum an, nanglitum chesik ponnon, nanglitum, anam ladak, jumhek pensi longji, mate ladak, anam jumpik pensi lang longji, mate lahai chethap longji pusi pulo pen. Apar tame ladak, compound arlo pen nangkelut an abang ke lang ladak chethap unde mate ladak lahai kejui kelang along la, chethap unde mate la kadokave, use unde mate en unde pulo tangte, ticket abang ke en ponpe, just kelang ma kelang chot pulo tangte ake ticket abang akejoi pusi, non hetjong, ladak Men Phangcho arong, Dolamara Men Phangcho arong SGB Borsing Phangcho pen pachini ponlo, lapen anparta kopi pisi akechiri nangji ma, la kadokave alangli pen than pachini ponlo, lapen anparta me, ko-an a-date pensi ladak biponji ma pu alangli pen kepachini ateng pulote non amat, klardak alam chinilang, ladak athe ladak, nangkereji ason do-olang, lapen anparta me ni ko-ansi biponji ma pu, alanglitum, agreement kachetok ateng pulote alangtum ni 25 a-date si ladak, biponpo pusi alangli pen than pachini ponlo. Lasi pini nangtum aphan kepaklang pon mate ladak, Dolamara angkang along, mela kebiji labangso, nangtum aphan kepaklang pon, news kepaklang pon abangke neli ahin pen lapu-ansi, kangton-iklo, dome thakme, kurvang. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.